ajunan aromasa èuji ketika mèskèn, padahal soghi nèka lebbi berrâ'. Bâh, soghi nèka ujian. Ta' osa entar ka hadis. Mampukah si kaya, sè dâ' iyâ, ro? Mengendalikan hawa nafsunya? Berimankah dia di dalam kelebihan? No? Iyâ kan bâdâ lambâ' lagu deh. Kaulâ bân ajunan aromasa èuji ketika sakè', padahal sehat nèka ujian lebbi berrâ' para rabu. Bânnya' orèng sukses ketika èuji kalabân sakè', tapè gagal ketika èuji kalabân bârâs. Kapan bârâs pas maksiat, kapan bârâs pas entar man-ka'kamman, kapan bârâs kaulâ bân ajunan ta' nyembhâ ka Allah. Kèng mon sè sakè', sè sakè' ghu ta' sajân semma' jân adzikkir ka Allah. Tèngghu orèng, jân èpasakè', jân semma' ka Allah. Sajân sakè', sajân adzikkir, bi-lebbi sakè' ghighi. Samalem ta' ambu sakalè. Allah, Allah, Allah. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء. Para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru, utamaèpon ajunan sè molja Kiai Abdul Malik Arnawi, ajunan Kiai Abdul Wahid, ajunan Kiai Abdurrahman Arnawi, ajunan Kiai Gus Mukhtar, ajunan Kiai Sabaweh, Ketua Panitia Kiai Wildan Syafi Ali, Ustadz Marzuki, bân sadhâjâ para kiai, nyo'on sapora, tako' bâdâ sè ta' èsebbhut karna dân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Ta' kalèp, sè ampon molang kaulâ ajunan Ibu Nyai Hajjah Hayyinah. Tor jhughân sadhâjâ para kiai sè hadir, tokoh masyarakat, utamanya Kepala Desa Karang Sumanding bân aparatur dhisa, baik di tingkat carèk otabâ apel yang hadir tanpa terkecuali. Wali santriwan dan wali santriwati dari Musholla Al-Mubarak, bân sadhâjâ para rabu, ta' kalèp Jam'iyah Hadrah Al-Mustafa sè ampon mimpin pamaosan sholawat mulai dari awal. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan è kasempatan malem mangkèn èkasokanè apangghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sareng Allah terros èparèngè kasehadhân. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat pagghun èpapolong dhâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan anyo'on mandhâr kaulâ bân ajunan èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Amin, Allahumma. Bapa', Ibu, hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Manossa ka'dinto para rabu saamponna èpèsa antara nyabâ, antara erruh kalabân jasad, maka manossa nèka bhâkal èpaodi' polè bi' Allah budiyân kaulâ bân ajunan èparèngè bhâdhân polè sè bhâdhânna kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' padâ bân bhâdhân sè samangkèn. Bhâdhân kaulâ bân sampèyan sè samangkèn nèka sè partama, mon sajân abit, sajân towa. Èngghi, kan? Bhâdhân kaulâ ajunan nèka sè dâ'-adâ'eng sehat, pan abit èangghuy, pas teppanè panyakèt. Betul? Setelah badan ini rusak, bhâdhân nèka budhu para rabu, erroh èpèsa dâri bhâdhân, erroh nèka bâdâ è alam erroh, alam erroh sè ènyamaè alam barzakh nèka. Bhâdhân èsabâ' ka lem kobhur, budhu bhâdhân. Salastarèna kiamat, maka ruh itu dikembalikan lagi oleh Allah kepada jasad yang sudah hancur. Jasad ini dibangkitkan kembali, èpabeccè' polè, èpajâgâ polè. Mala bhâdhân sè dhâggi' sè dukalèna samarèna kiamat nèka adalah badan yang nantinya tidak akan tua-tua. Adalah badan yang tidak akan kiruk lagi. Hah? Iya, kero', kero'. Bahasa Indonesianya kiruk. Hah? Ta' tao kero'. Mon kerso'. Mon kerso' tao. Kerso' nèka ker-ker ta' maso'. Maksodda ta' maso'. Maksodda ta' maso' sakola, ta' maso' langghâr. La towa pon nèka la ta' bisa maso'. Kassa napa, yu? Ucang ghulâ kassa è ko'. La orèng mon la kerso' nèka ya la ta' bisa maso' masjid, sanèka la. Sè towa pon, la ta' bisa. Mangkana budiyân manossa nèka, yang masuk neraka dan juga yang masuk surga, nèka bhâdhânna kabbhi Allah padâ ta' èpabudhu padâ bân mangkèn. Oh, mangkèn mon tageppok bân apoy ghulâ bân sampèyan, bhâdhânna kan budhu kan, ghi? Kan budhu, Ka'? Padahal mangkèn apoy nèka apoy nomer 70, naraka nèka apoy nomer sèttong, dhunnya nèka apoy nomer 70. Dhâddhi apoy mangkèn nèka kalau dibandingkan dengan api neraka, itu api yang 70 kali lebih dingin. Bâdâ dimma bâdâ apoy cellep? Maksodda neraka itu 70 kali lebih panas dibandingkan api dunia. Dhâddhi apoyya ghulâ bân sampèyan nèka apoy nomer 70. Sè panassa nomer sèttong nèka apoy naraka, apoy dhunnya nèka nomer 70. Mangkana apoy dhunnya nè mon ètèmbhâng apoy naraka, nèka lo' panas sakalè. Mangkana bi' lakèna sampèyan kan èkennyot apoy dhunnya rè. Bâjâ nomer 70. Ma' èkennyot nomer 70. Kèng makè nomer 70 sè èkennyot buri' ngrokong. Apa? Makè nomer 70 mon pas èbâlik teppa' ka mardhina 3 bulân bhârâi ta' cup-keccubhân kèya. Apa, Bu? Bâlik roko'na ko. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah, yang masuk neraka nanti, padahal apoy nèka panassa luar biasa, para rabu. Panassa luar biasa. Mon mangkèn kan panassa ghi' ta' patè panas, bhâdhânna mon teppa'na apoy budhu mangkèn. Nanti setelah masuk neraka, ternyata bhâdhân nèka potthon, ancor, ghârreng nèka langsung abâli ghântheng polè. Sabâ' ka naraka polè, potthon atal-talan, ghântheng polè, para rabu. Ini bukan kata saya, ini Quran yang menyatakan. "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab." Ketika manusia dimasukkan neraka, pan manossa nèka maso' naraka, maka bhâdhân nèka ancor, para rabu. Potthon, ancor. Tapè saamponna bhâdhân nèka ancor, potthon, baddalnahum juludan ghairaha. Bi' Allah nèka èghântè'è kolè' ghântheng polè, anyar polè. Ta' bâdâ bi' mangkèn. Mangkèn nèko la bân ajunan potthon, jhâ' ta' èghântè'è, pagghun potthon. Nanti itu akan diganti. Èsabâ' ka naraka, potthon atal-talan, ghântheng polè. Sabâ' polè, ancor polè, potthon polè. Anapa ma' langsung ghântheng polè, kolè' budiyân? Kèmè ta' langsung potthon. Liyadzuqul adzab, ma'lè kolè' nèka arassa sakè' èli-bâli. Karna mon pan maso' naraka langsung potthon, pas terros potthon, èobbhâr polè ta' sakè', jhâ' la potthon. Akhèrra èpaghântheng polè, liyadzuqul adzab. Yang di neraka ta' wa-towa, pagghun sanèka marè ancor potthon, ghântheng polè, potthon ancor, ghântheng polè. Yang di surga padâ ta' wa-towa bhâdhân kaulâ bân ajunan. Yan, nanti bâgiyân rèng binè' nèka sowarghâ sadhâjâ rata-rata nèka omor 17 taon. Dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Dhâr padâ husnul khotimah kabbhi. Mon parlo mandhâr matè teppa' arè Jum'at. Orèng matè arè Jum'at nèka èjhânjhi'i yurfa'ul adzab amman mata yaumal jumu'ah. Mon matè teppa' arè Jum'at, maka ta' nyeddhing sèksa kobhur. Iyâ, bâdâ bunto' lakar bi syartil iman, kodhu iman ghâllu. Artèna mon ta' Islam makè matè Jum'at, parcoma. Kèng, samoghâ ghulâ bân ajunan teppa' ka arè Jum'at kabbhi. Terro matè Jum'at. Samènggu aghi', Bu', lambâ'. Lambâ' ta' mangkat ghellâ' kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi manossa nèka para rabu. Nanti yang masuk surga semuanya gak tua-tua. Sè maso' naraka bâdâ bhâdhân nèka. Makè maso' naraka bârâmpa èbu taon. Enten ta' ngololè para rabu, pagghun. Ghântheng polè, ancor polè, ghântheng polè. Liyadzuqul adzab. Ma'lè sèksa nèka èghâressa, ta' bu-ambu. Sè maso' sowarghâ, ta' wa-towa pagghun. Sè binè' omor 17 taon. Orèng lakè' omor 30, pa' ghântheng anga' sè neggu' mik nèka. Akopa'. Berarti lo' parcajâ jhâ' ghulâ ghântheng, sampèyan. Ta' kèra parcajâ jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Apa sè nga' rembi', Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, nanti manusia sebelum masuk neraka, sebelum masuk surga, itu ada proses yang namanya mahsyar. È mahsyar nèka manossa èpamanjheng kabbhi. Mulai dari zaman Nabi Adam sampè' arè kiyamat èsabâ' è mahsyar nèka apolong. Èpakowa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "La tazalu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'in." Tidak ada satu kaki pun yang bisa melangkah. Manossa nèka manjheng kabbhi è mahsyar, èpapolong bi' Allah sadhâjâna manossa. Tidak ada satu kaki pun yang bisa bergerak. Tadâ' sè bisa ajhâlân, tadâ' sè bisa mangkat ka sowarghâ. Kecuali setiap orèng nèka bhâkal ètanya'aghi kalabân empa'. Maka persiapaghi sè empa'. Empa' nèka bhâkal ètanya'aghi sadhâjâ para rabu. "Hatta yus'ala an arba'in," ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, sadhâjâ manossa sabellum mangkat ka sowarghâ, empa' nèka ètanya'aghi untuk dimèntaè pertanggungjawaban. Mandhâr ghulâ bân ajunan termaso' orèng sè bisa ajâwâb kalabân saè, artèna tanggung jawab sè empa' nèka mangkèn èkalako kalabân bhâghus, moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Ponapa sè empa'? Satu, "An syababihi fima ablah." Nanti setiap manusia di mahsyar akan ditanyakan, "An syababihi fima ablah." Bâkto ngodâ sè èparèngaghi nèka èpatadâ' ka kamma ngodâ nèka. Lah, ghulâ bân sampèyan kan ta' ro-moro towa, kan bâdâ ngodâna ghâllu, kan, ghi? Kita itu kan muda dulu, ngodâ ghâllu. Bi' Allah èparèngè raddhin kabbhi ghâllu dâ'-adâ'. Sè lakè' ghântheng ghâllu. Mon omor saghâmi', omor 30, ca'èpon na'-kana' mangkèn los ning, sala alos konèng. Iyâ, mon omor saghâmi', kèng mon omor 90 bânnè los ning, ning los. Sala ta' konèng, celleng polos. Tapè kan ngodâ ghâllu ghulâ bân ajunan. Ngodâ sè èbâghi nèka èpaka' kamma para rabu. Kau gunakan untuk apa masa muda yang oleh Allah diberikan kekuatan? Kuat. Mon ghi' ngodâ èparèngè pènter, ingatannya yang cerdas, èparèngè kemampuan luar biasa, dibawa ke mana masa muda itu? Hadirin, mon orèng towa ibâdâ, omor 90 ibâdâ, ta' ghetton, Ka'. Jhâ' la nolè'è sè èdhimè malaèkat maot, Bu. Kan èngghi. Bâ, mon la towa ghulâ bân ajunan ta' ibâdâ, apa sè èdhântè'a? Jhâ' dhing la adâ' pèlèyan polè. Mon la towa, adâ' pèlèyan polè, Ka', pas ta' ibâdâ. Apa polè, mayu? Tapè mon ghi' ngodâ bisa ibâdâ, mon ghi' ngodâ bisa ibâdâ ka Allah, mon ghi' ngodâ bisa semma' ka Allah. Makanya nanti di mahsyar itu ada tujuh golongan yang diberi payung oleh Allah. Yauma la dhilla illa dhilluh. Ketika tadâ' ong-naongan kecuali Allah sè andi' ong-naongan, salah satu dari tujuh yang diberi naungan Allah, syabbun, ghi' ngodâ, nasya'a fi ibadatillah, tapè ampon èghibâ ibâdâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la towa ibâdâ, ta' ghetton, Bu'. Apa polè sè èdhântè'a mon la omor 90, mon la omor 70, apa mon ta' ibâdâ sè èkalakowa? Ayo, èghu TV, rabung la. Ngakan ko' sapè, ta' èdhi'. Ko' sapè pamaso'è kaèlè-kaèlè, èpakalowar paghun bungkol. Tapè lembâ' bâdâ lagu, "Apabila Anda mau awet muda," dâ' iyâ, ro? "Usahakan selalu tertawa," dâ' iyâ. Insyaallah ghilâ. Dhâddhi, dânna' niyat nèko orkes rèya. Dhâ' sampèyan ma' rèng Madhurâ mènta lagu India, jhâ' sè rèng India mangkèn lagu Madhurâ. Sumina, ya' dânna' to-koto. Tello raccèn. Ajo Vita, Bu. Mon lagu apal kabbhi ghulâ. Apana polè Laila? Engko' mon Laila nyapsap sadhâjâ, ro. Pajhâlânna ngaap-saap. Wo. Mbiyan kor jhâ' mènta hadis mon ka ghulâ, mon karo lagu adduwân ghulâ. Apa? Bibir celuk salok ella tako' kennèng korpèng, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan bâdâ lambâ' lagu, ghi. Pasang gigi palsu kembali muda lagi. Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel, yâ. Cècèr. Langghi maksodda mon la omor 70 ta' ibâdâ, napa sè èkalako? Adhântè'an apa polè mon bânnè ibâdâ? Kèng mon ghi' ngodâ bisa ibâdâ, ini hebat. Kèng mon ghi' ngodâ bisa èghibâ ka Allah, nèka luar biasa, para rabu. Mon la towa ta' ibâdâ, napa polè sè èkalako? Jhâ' abinèya polè, jhâ' ghi' buru lo' bisa. Ta' bisa mon la omor 70, ta' mon manossa ghi' ngodâ. Apa èberri' èttong terro duwâ', èberri' duwâ' terro tello', èberri' tello' terro empa'. Omor 60 maghâ sèttong la èghu-tèghu. Pora la. Pora la. Manossa jhâ' mon la towa adâ' bâdhina, Cong. Pora la. Bu masa', Pak, mon ngatèla' sè glowing kor ta' lebur kakè, Pak. Manossa jhâ' na. Mon la towa karo tek-kettek, Cong. Mon kettek kedda' lo' ghellem. Ngkerso' kè kok. Apa? Masih ada para', Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kaulâ bân ajunan èparèngè ngodâ kabbhi, ta' langsung towa para rabu. Kaulâ bân ajunan èbèrri'i ngodâ ghâllu, bhender. Ngodâ kaulâ bân sampèyan nèka ujian dari Allah. Semua yang terjadi ini ujian. Hati-hati, sadhâjâ bhâkal dimèntaè pertanggungjawaban sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana Allah adhâbu neng Al-Qur'an, "Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, wa ilaina turja'un." Kullu nafsin dha'iqatul maut. Hati-hati masyarakat Lohong, Lohong, ngghi. Masyarakat Lohong dan sekitarnya, sadhâjâ manossa nè bhâkal matèya. Kullu nafsin, setiap sè anyabâ pastè matè. Ta' osa anyabâ, Ka'. Makè ta' anyabâ, mon marè odi' matè. Maksodda bhungkana ghedhâng. Jangankan yang bernyawa, yang tidak bernyawa pun ghâggâr. Jangankan yang bernyawa, yang tidak bernyawa pun mon marè odi', bhungkana pao. Napa saos mon la marè odi' nèka pastè matè? Makanya kata Allah, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah." Dan saya coba, saya uji, bisyarri kalabân kata'nyamanan, kalabân kacobaan, wal khairi kalabân kanyamanan, kalabân kasennengngan, fitnah. Èghâbây ujian. Dhâddhi sadhâjâ sè bâdâ mangkèn nèka akan dimèntaè pertanggungjawaban nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tè-ngatè matèya bân kabbhi nèka ujian. Kaulâ bân sampèyan aromasa èuji ketika ta' nyaman, ketika sakè' aromasa èuji, ketika malarat aromasa èuji. Ketika kaulâ bân ajunan èlong ta' patè mancung aromasa èuji, padahal sè mancung nèka lebbi berrâ' ujianna, Ka'. Èngghi, Bu. Kaulâ bân ajunan aromasa èuji ketika mèskèn, padahal soghi nèka lebbi berrâ'. Bâh, soghi nèka ujian. Ta' osa entar ka hadis. Mampukah si kaya, sè dâ' iyâ, ro? Mengendalikan hawa nafsunya, berimankah dia di dalam kelebihan? Iyâ kan bâdâ lambâ' lagu deh. Kaulâ bân ajunan aromasa èuji ketika sakè', padahal sehat nèka ujian lebbi berrâ' para rabu. Bânnya' orèng sukses ketika èuji kalabân sakè', tapè gagal ketika èuji kalabân bârâs. Kapan bârâs pas maksiat, kapan bârâs pas entar man-ka'kamman, kapan bârâs kaulâ bân ajunan ta' nyembâ ka Allah. Kèng mon sè sakè', sè sakè' ghu ta' sajân semma' jhâ' adzikkèr ka Allah. Tèngghu orèng, jhâ' èpasakè', jhân semma' ka Allah. Sajân sakè', sajân adzikkèr, bi-lebbi sakè' ghighi. Samalem ta' ambu sakalè. Halo, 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 ya Allah, ya Allah. Mara ghâdhângaghi. Halo. Kakè lo temen kakè iki, iki. Halo. Tera kemmiya, yu. Nah, apèmpes. Apèmpes sandal, yu. Ongghu, Ka'. Berarti bânnè niat ngajhi, lakar niat akemmiya dâ' enna' rèya. La haula wala quwwata illa billah. Hah? Wa arampè pèmpes. Iyâ la ajhân la. Terros. Idhânte' ama' lè pamarèsa ghellâ'. Terros la ghellâ'. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kadhâng Kadhâng ketika èuji kalabân ta' nyaman, sè ta' nyaman nèka sè sukses para rabu, justru sè gagal ketika èuji kalabân nyaman. Bânnya' sukses ketika èuji kalabân sakè', justru ketika bârâs manossa nèka loppa dâ' Allah Subhanahu. Ketika èuji kalabân mèskèn, mèskèn nèka tor kadhâng adhâddhiyâghi tawadhu, adhâddhiyâghi andhâp asor. Justru kapan soghi tor kadhâng pas sombong, pas nangèna orèng laèn, pas angko, pas aromasa. È dinna' nèka, na', mon bânnè engko', mon bânnè engko', mon bânnè engko'. Iyâ kakè. Iyâ mon bânnè engko' sapa? Allahumma sholli ala Muhammad. Kan èngghi. Tor kadhâng kapan èpasoghi pas sombong para rabu. Berarti pas èuji nyaman nèka kan ta' mampu. Sementara sè mèskèn, è dimma bâdâ rèng mèskèn sombong? Apa sè èkasombong jhâ' tadâ' andi' apa-apa? Tapè kan sukses, kan? Ta' sombong maksudnya. Ternyata ketika soghi ta' mampu, karena soghi nè bânnya' sarat, Ka'. Soghi ta' ollè sombong, ta' ollè angko, ta' ollè cerrè'. Mon mèskèn, dimma bâdâ rèng mèskèn cerrè'? Sè soghi èpèntaè aberri'in dhiddhi' cerrè' nyamana. Sè mèskèn èpèntaè lo' aberri' sakalè. Enjâ' bânnè kèng cerrè'. Jhâ' adâ' sè èbâghiyâ. Mèka kan dhibi' ta' cokop, aghi' nyombhângnga. Bhender? Orèng mon soghi nompa' mobil pas kacana ètotop, sombong nyamana, jâ. Sè mèskèn nompa' mobil, kacana ètotop, enjâ' bânnè kèng sombong, jhâ' sè mokka' lo' tao. Èraghâ dimma cet-pèceddhâ mokka'. Sala ta' tosi mokka' ngèddhâ. Biyasa nompa' kol pickup, nompa' Avanza. Bânnè yâ odi' AC, adâ' tompa' Absa-Ab maghi' mobil. Oh, ngèddhâ. Sè kemma sè ngoca' paddhâng sokona malolo, yâ? Sè kemma, Bu? Sè nyorona nang cè' ngadâ'ân sapa? Oto ko' ta' mèlo ko'. Padahal karè mon binè'an nèka luar biasa, Ka'. Mon ko' pangajiân nèka bânnè karo kèng Jember, makè è Bhângkalan, makè è Kalimantan, mon binè'an mon urusan pangajiân nèka palèng semangat, palèng ngadâ'. Tepuk tangan untuk binè'an nèka. Oh, kan binè'an kabbhi. Ghânèka makè è adâ' bherri' bâcaan, laki-laki, pas è budi, perempuan, pagghun neng è adâ'. Orèng jhâ' adâ' dâteng, dâteng dâ' adâ'. Terros, ngala' kennengngan jhung dâ' ngadâ'. Marèna, jur-ngoncor kabbhi dâ' ini. Ètekkep sokona. Ngoncor nang-tennang kabbhi. Terros panca ceramah, korang. Iyâ, ta' èkersa jhâ' lajur ngoncor. Korang, yâ, korang. Tapè lo' pa-apa, mon sè ceramah Kholil Yasin bebas sampèyan. Kong-markong ta' pa-apa. Nèngkong yâ padâ. Ngoncor yâ lo' pa-apa. Sè pentèng ngajhi. Malah ghu'-lagghu' tanya'aghi mon bâdâ pangajiyân. Sapa sè ceramah? Kholil Yasin. Ngèbâ bhântal bân sapo', yu. La pas tèdung kabbhi dâ, yâ. Ma'lè bâdâ carètana sè aceramah èlang ta' ètemmo marèn. Oh, cè' bâjing ceramah dinna' rè, kok. Itu, Pak, karè ngapa, Pak, jur-ngoncor? Ta' paddhâng, ta' èkatèla'. Arapa, yu, ta' la kèdingngaghi bhâi. Ta' essa mon ta' èkatèla' kèng. Oh, sampèyan jhâu. Sè entar kanto nèka. Dâri kamma? Hah? Kalimalang. Bângkir Sèrèng. Bârâmpa jhâm sè dâpa' kanto? 3 jhâm. Sè nyoro entar sapa? Memang ghulâ pakatemmona, napa èsoro dâ' iyâ bân kandi jhâuna. Emang gua pikirin. Sorry, yè. Mangkana sampèyan malè ta' sanyèksa sampèyan, jhâ' entar ka pangajiânna orèng, ngonjhâng dhibi'. Jhâu. Emma ta' jhâu, jhâ' ngèmpong ka dhing orèng. Jhâ' ngonjhâng dhibi' ghu ta' semma. Hah? Iyâ, ta' è dissa bhâi, yâ. Padâ ghân abâng dhân abit ghâllu. Oh, serba sala ka rèng binè', mon sakejjhâ' ghâllu, la marè, dâ' iyâ. Bâh, pangajiân! Mon abit, abit ghâllu. Dasar perempuan. Sapa monyè pètè' kènè' ngèdhâ' ibu jiyâ? Waduh, bhender kè' lakè' mon kènè' binèn. Abit polana abit ghâllu sala. Yâ. Ta' langkong ghulâ ghu' mon ngonjhâng ghulâ polè, jhâ' bâghi entar. Talè'è ka bungkana paor ta' mantonga. Nyamanan sè abit, kok. Iyâ, mon sè bâbâ ghu' ta' mello yâ, ta' sè. Bâh, iyâ sè ceramah rèya, yu. Kak. Iyâ, pangajiân. Mon sè bâbâ jhâ' lè bhândhi jur-ngonjur. Makè sè malem ta' èghâdhâssa. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. La korang 20 mennit, na'. Hah? Sampè' jhâ' apa dhâggi' pidato? Sampè' sobbhu. Èrèken ko' nyongghu wek-kowek bi' kakè, Bu. Pèro ceramah sampè' sobbhu, iyâ la jhâ' tèdung samalem. Hah. Sampè' sobbhu. Nyongghu bebbu lu ngara ko'. Samalem pèro jhâ' tèdung sakalè. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. He, masa muda itu kau gunakan ke mana? Ghulâ bân ajunan aromasa abâ' nèka èuji. Ketika ghulâ bân ajunan ta' konèng, ketika mungkin ta' patè ghântheng, padahal ujian sè berrâ' nèka bânnè ta' ghântheng, ta' raddhin, tapè ghântheng bân raddhin nèka ujian lebbi berrâ', para rabu. Bânnya' sè sukses ketika èuji kalabân ta' ghântheng bân ta' raddhin, tapè gagal ketika èuji kalabân raddhin bân ghântheng. Ketika bi' Allah èberri' ghântheng bân èberri' raddhin, justru nèka dhâddhi lan-jhâlân ma'siyat, pas acar-pacaran, pas apolong bân rèng lakè' sè bânnè mahramma. Sementara sè èpata' ghântheng bân èpata' raddhin, alhamdulillah, neng è roma ta' aghuliyân. Ta' paju, è, ko'. Arapa makè ta' paju kor salamet? Makè paju mon calaka. Pelacur, ghâlânor, kassa sè raddhin kabbhi, ko'. Paju la, kan? Ghântos 50. Mè' tao, ko'. Abâ' ca' kopang pennong bân bhântal dhibi', ko'. Pengalaman, è, ko'. Padâ, nèka. Pokok duwâ' rè, cè' bâghi entar kèya ghu'-lagghu' duwâ'. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Justru kapan èpaghântheng, pas ghânthengnga dhâddhi lan-jhâlân ama'siyat. Kapan raddhin, justru raddhinna dhâddhi lan-jhâlân jhâu sajân dhusa. Sementara sè ta' raddhin, sè ta' ghântheng, bi' Allah èjâgâ para rabu. Mon adhâbu, "Ya, gara-gara ta' ghântheng, pas ta' abinè," umpama. Ya, apa jhâ' karo sakejjhâ' è dhunnya ghulâ bân sampèyan, na'? Ta' karo neng 40 taon, 50 taon ghulâ bân sampèyan. Matè ghulâ bân sampèyan marè. Tèghâl mon karo è dhunnya ta' paju, sè pentèng maso' sowarghâ ghu'-lagghu'. Dâpa' ka sowarghâ akabin, alakè abinè bâdâ polè budiyân. Daripada mangkèn paju bân paraddhu tapè ama'siyat ghu'-lagghu' ta' nyeddhing ka sowarghâna Allah. Dinah ngo' ta' paju, sè pentèng salamet è akhèrat budiyân. Daripada abhâjjhrâ kabbhi. Daripada salamet kabbhi. Bân polè jhâ' wet-ruwet masalah jhudhu. Jhudhu nèka kan kasokanna Pangèran. Jhâ' terro kadhâng jhudhu nèka ampo ta' maso' akal. Justru bânnya' judhu nèka. Sè raddhin sè lo' paju lakè, abâ' sè bâ'-jubâ' la alakè pa' kalè. Bânnya' sè sanèka. Mon judhuna ta' nèng okor bân akal, bâdâ, bâdâ. Sè sabiyasa la alakè pa' kalè bâdâ. Sè raddhin ghi' lo' paju lakè bâdâ. Mènta nomer HP-na. Bân, la, ghulâ biyasa rat-nyaraddhin. Dhâddhi mon bâdâ sè lo' raddhin ta' paju, kabâlâ ka engko'. 2 arè bâ paju. Hah? Èkabin dhibi' èko. Ma' èkabinna dhibi' sè bâdâ kèyaè sè makabinnaghi, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sapora, kènga'è makè sambi aghâjâ', kènga'è ghi. Kènga'è. Dân ghulâ bânnè entara aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ' sampèyan ngèddhâ. Ngèddhâ. Hah? Sadhântè. Bârâmpa jhâm sadhântè? 5 jhâm. Arapa mè' ta' la molaè bâghellâ' kakè, Bu? Ghulâ cè' sennengnga mon pangajiân nèka pandâpa' pas orèng adâ' sakalè. Ghi, dhâddhi ghulâ dâpa' ta' osa ceramah, ngakan ngonè'è berkat molaè kèya. Dengan demikian Anda meringankan beban saya. Maka ta' langkong ghulâ, mon ghulâ sè ceramah, sampèyan la pas molaè kabbhi dâ' iyâ. Nyaman kok dâ' lakona, pas. Dâ' rem? Ta' marè kerrong. Alhamdulillah. Kèng sè kerrong bâgiyân wa-towana. Arapa jhâ' mor-omor 20, deh. Oh, barokah. Amin. Dâr padâ ollè barokah, Bu. Dâr padâ'â salamet. Dâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Pon, nanti akan ditanya. Hati-hati. Bâgiyân sè ngodâ, mangkana ghulâ madâpa'a ka lè'-alè' ghulâ sè ghi' ngodâ. Lè', sènga'. Sampèyan sè bi' Allah ghi' èberri' ngodâ. Sampèyan jâgâ bâkto ngodâna kalabân to'at. Jâgâ ngodâna kalabân alako bhâghus. Sè wa-towa rè kasta polana lambâ' ghi' ngodâ nèka ta' alako bhâghus. Maka sampèyan sè ghi' ngodâ mangkèn torè, ngodâna sampèyan jâgâ è lan-jhâlânna Allah. Tèngghâl ta' osa car-pacaran, ta' osa car-pacaran. Napa ghunana car-pacaran nèka sampèyan? Lambâ' bâgiyân po-seppo bângatowa lambâ' nèka adâ' car-pacaran. Alhamdulillah, bi' Allah nèka kalowargana ghun-rukun mangkè ta' car-pacaran. Parèksanè ka bâgiyân bâ-amba nèka lambâ', adâ' pacaran. Èjhudhuwaghi lambâ' pola ca'na eppa' bhâghus, ca'na embu' bhâghus, ghellem. Enjâ' rèya padâ andi' ana' kèya. Èngghi, kan? Ta' mangkèn nèka, ya Allah. Pas ta' tèdung ghân samalem. Pas video call-an. Kapan tèdungnga? Ya sudah ya, kita matikan. Nggak mau. Mè' ghâliyâ' sè ngèdingngaghi, kok. Aku mau tidur. Nggak apa-apa, jangan dimatiin. Biar kudengar nafasmu. Sè lakè' tèdung nga-nganga sambi ngerrok. Biyasa mon ghi' car-pacaran. Jhâ' makè nyambit mon ghi' car-pacaran, coba. Bânnè alè', bânnè kaka', bânnè emmas, bânnè abang. Papi. Mami. Mami, biar tidak ketahuan orang, Mami saya balik, saya panggil Mima ya. Iya, Papi saya panggil Pipa. Kancana pralon berarti. Aghellâ'. Arè bâgiyân tersangka sè aghellâ' rè kabbhi. Iyâ bânnè ta' ollè papi mami, papi mami è Jakarta rowa, kan. Toron dhi Pajero, calana'an sapatuwan, mangkat ka kantor, dhâsina billu' èpabeccè'. Papi hati-hati. Ajo papi. È dinna' papi mami pas video call-an. "Ke mana, Pi?" "Ngarit rebbhâ." "Di mana?" "Di Basaba." Papi ngarit rebbhâ. Mami ngapain? Ngaur celaddhung, Pi. Tageppok padâ lotthong papi mamina jâ. Eh, jhâ' car-pacaran, jhâ' car-pacaran. Motor ka tang dâlè'. Eh, jhâ' car-pacaran. Tèngghâl, mon bâdâ lakè' ngoca' lebur ka sampèyan. Kabâlâ, sapora, Ka'. Ghulâ bânnè kèng ta' ngargâi sampèyan. Kèng mon niyat sampèyan bhâghus, eppa' bân embu' ghi' bâdâ, yâ atorè pènta ka rèng seppo ghus-bhâghus. Dâ' iyâ, Lè'. Ongghuwân, ongghuwân, ta' osa paghi' pon-telponan tèghâ' ta' dung-tèdung ghellem samalem. Oh, ma' ghâliyâ' ngèdingngaghi. Tèngghâl soro pènta bhâi. Mon ghellem mènta ongghu la ka rèng lakè' èsto. Kèng mon ghi' bânnya' alasan, ko' ghi' ngodâ ghâllu, Lè', ko' ghi' ta' andi' lako, prèt. Koca' bi' empèyan, parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' takellem, parcoma abur-lèburân, mon èro mènta ta' ghellem. Jhâ' parcajâ, jhâ' parcajâ. Apa faèdana car-pacaran? Mungkin lakar lebur, soro pènta, soro kabin. Apa car-pacaran? Soro pènta, soro kabin. Jhâ' parcajâ ka rèng lakè', lè. Èkabâlâ bi' engko', iyâ. Rèng lakè', lè. Yo, yo, yo. Rèng lakè' jâ mellèng kabbhi, nakal kabbhi, kecuali engko'. Yâ, bâdâ kecualina ghi' bhuru. Bân kèyaè polè, tako' ghennèng bâlât. Enjâ'. Ta' èonjhâng polè marghâ ta' nyanyi India la yâ ka'iyâ ko'. Èrè kèna'-kèna' TK ko', India, India ongghu dâ' iyâ. Ngallè ka dangdut, dangdut ongghu. Terros lagi di bâbâ, satu, satu, bâdâ iyâ ko'. Heh. Enjâ'. Nah, pangajiân kèng ngampong ka pangajiânna orèng, lha ka pa orèng. Ngonjhâng dhibi', pas soro ko' dâ' iyâ. Enggak ngonjhâng. Napa? Nyamanan ngampong? Iyâ, Bu. Iyâ, lakar nyamanan ngampong. Ta' lowang biaya. Ta' naghin lesso. Cokop toju' neng dâ'-adâ' jur-ngonjur. Orèng toron jhâ' bâgi korang, dâ' iyâ. Nyaman, marè langsung molè, ta' osa arèngkessan. Mangkana sampèyan tèghâl ta' osa nangghâ' pangajiân, lantaran ka pangajiânna orèng bhâi. Dhâddhi ghu-lagghu è sowarghâ ngampong kèya sampèyan. Salaèn kabbhi maso' sowarghâ, sampèyan neng è kir-pèngkir. Olo' rapa? Oh, makè la kir-pèngkir lo' papa. Dinah ko' maso'a ka dâlem. Ka dâlem sowarghâ. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Pon, nomer sèttong. Enga', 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 para' sajjhâm, pon. Kita ollè. Korang saparapat. Enjâ' dinah, yu. Dhân ghulâ nèka dikejar waktu, asli. Mangkana ghellâ', ghulâ rèpot, jhâ' dhing pangajiân sè partama terlalu jauh ghi' buru, Pak. Cè' jauh. Neng Lodok Kombo. Lah, iyâ ta' Lodok Kombo. Lodok Kombo. Sajjhâm parjhâlânan. Dhâddhi ghulâ kèra-pèkkèran, ka' kanto nèka ghulâ mon lambat, marèna dhâggi' lambat. Mon terlalu ngadâ' ghâllu sè èkassa ta' samporna. Yâ, sampèyan bâghellâ' sampè' dântè' ta' ènggi, bâghellâ' nyaè sè ghubâr. Sapora, sapora ta' langkong dhân ghulâ lambat ènggi. Aslina bânnè ghulâ sè lambat, empèyan sè ka' kanto ngadâ' ghâllu. Hah? Pon, sèttong nèka. Sè nomer duwâ', ponapa sè ètanya'aghi? Nomer sèttong ngodâ bâ' kemma. Sè nomer duwâ' padâ rabu, ponapa sè ètanya'aghi? "An umrihi fima afnah." Sampèyan èparèngè omor bi' Allah sampè' 7 taon, èparèngè omor sampè' 50 taon, èparèngè omor sampè' 80 taon. Èpaka' kemma 80 taon nèka? Kaulâ bân ajunan mangkèn ta' èkersa bâdâ sè omor 50 ampon, bâdâ sè omor 60. Bârâmpa kalè hatam Qur'an sampèyan, Bu? Bârâmpa kalè sampèyan asodako? Padahal ampon 50 taon, lo, kaulâ bân sampèyan. Mon ngodâ ta' osa bahas, lambâ' sè ngodâ, pon. Mangkèn la omor 60, mangkèn la omor 70. Ollè napa'an sampè' 70 taon è kaulâ bân sampèyan? Torè, sementara kaulâ bân sampèyan mangkèn, napa sè èdhântè', torè? Adâ' polè mangkèn karo adhântè' matè kaulâ bân sampèyan. Napa sè èdhântè'? Soghi sè èdhântè'. Cang sapa kaulâ bân sampèyan sè ghi' soghiyâ? Bân makè soghi kaulâ bân sampèyan dâ' emma'a kèya. Mon la omor 80 makè andi'â Pajero ta' la pagghun ngetter, makè lemmèk makè sojjhât dârâ ngalto mon apa tanggi? Ka' kamma kaulâ bân sampèyan, sampèyan pas èpasoghi ompamana mangkèn. Ghi' terro soghi kaulâ bân sampèyan, la omor 60, omor 70 pagghun mèkkèr dhunnya, pas èpasoghi bi' Allah, pas èberri'i Pajero ompama. Dâ' emma'a. Ka' kamma? Entar ka pantai. Ghi, ghibâ ka pantai Pajero nabi sampèyan. Ghibâ ka pantai. Panabit. Ngèssè'è solar, yâ, pom. Bârâmpa, Pa'? 300, yâ. Abi' 300 la. Emban ghu ta' kèra pèkkèr, "Abu, mè' larang kana." Jhâlân-jhâlân para' dâpa' ka pantai, pas leddu' bân. Dor. Tanya'aghi, "Bârâmpa mon ngobâi Pajero?" "2.200.000." Ta' la saghâmi' bân bensinna ghellâ'. Molaè dâpa' ka romana. Dâpa' bâktona majâr pajek. "Bârâmpa pajekka Pajero?" "8 juta." Emban pas ngoca', "Juwâl pocong kabelli sapè." Iyâ laghi pangarit rebbhâ. Tapè sè ghulâ bân sampèyan, makè la soghi ka' kemma ghulâ bân sampèyan. Manossa nèka bânnè penting soghi, sè penting amanfaataghi. Mobil nèka bânnè penting andi', sè penting nompa'. Èngghi, kan? Sè penting nompa', makè la andi' para rabu, mon ta' nompa'. Dinah makè ta' andi' kor nompa' tok. Mobil, torè, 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 mon ta' parcajâ. Bahwa andi' nèka belum tentu ngèbâ katennangan, meskipun ghulâ bân sampèyan terkadang aromasa lebbi senneng, tapè belum tentu tennang. È kanto nèka lho, ghulâ bân ajunan, pas bâdâ sè andi' mobil Avanza, ghellâ' non, kredit. Bân-bulân kèra pèkkèran, tako' ta' dâpa' 3 juta pèssè. Kalowar dâri kanto ka dâjâ. Entara ka Suramadu, rencana. Èghibâ mobilla. Sala mèkkèr kredit, sala ghi' nangghing nyetir, ghi' mèkkèr sè mellè bensin marè. Dâpa' ghân lowar, pas dâ' bân tatangghâna sè malarat. "Dâmma, Ka'?" "Entar ka Lumajang, Cong." "Bhâreng, Ka', engko' la kar ka dâjâ kèya, Ka'." "Ongghâ, pon." Sè andi' mèkkèr kreditna sè majâr. Tako' ta' dâpa' 3 juta dâggi' bulân dâteng. Ghi' nangghing mellè bensin, ghi' nangghing nyetir dhibi'. Sè ngampong ngèdhâ. Ngèdhâ, dâ' iyâ. Mayu, ngoca' nyamanan sè andi'. Nyamanan sè ngampong. Akhèrra ngèssè'è bensin, marè ngèssè'è bensin. Pas bâna aleddhu' polè, jendhâr èko. "Apa, Cong?" "Bâna aleddhu', Tè." "Bârâmpa na' mon ngobâi?" "12 arè, Tè. 800." Pas nyambit. "Eh, bâdâ arghâna, Cong." Iyâ, karo nyambit bâdâ arghâna, mon soro nyombhâng 800 nemmo dimma? Ngoca', "Dinah na' iyâ engko' la noro' abis bâna iyâ ghân dinna' bângko." Ko ta' toron èdina'aghi ngallè kabbhi. Ngoca' nyamanan sè andi'. Belum tentu andi' nèka lebbi senneng, lebbi tennang para rabu. Tor kadhâng kaulâ bân ajunan sè ta' andi' nèka lebbi tennang ka pèkkèran. Mangkèn sè entar ka kanto, antara sè ngèbâ mobil bân sè ta' andi' mobil. Sampèyan sè ngèbâ mobil, makè la ngajhi kèr-pèkkèran, tako' mobil kennèng senggol, tako' mobil berrèt. Mon sè ta' ngèbâ mobil, ngèdhâ budina. Apa sè èpèkkèr? Sè èpèkkèr karo sandal tako' èlang, sandalla èkatoju'i bâbâna. Maso' dâ' emma. Kan èngghi, kan? Sampèyan sè soghi sè kalambhina ghân 3,5 juta, kapan toju' kanto nèka naghi dâ' iyâ. Mon kalambhi ghân 80, jur-ngonjur ta' na' karèna. Ta' langkong, ghi, ta' langkong. Arap tor kadhâng para rabu, kaulâ bân ajunan, kabhunga'an nèka belum tentu identik kalabân pèssè bân kakaja'an. Tor kadhâng sè andi' nèka pèkkèranna ta' tennang. Kaulâ serrèng acarèta, è Bhângkalan nèka para rabu, bâdâ orèng andi' hasèl sabulânna sa M, Ka'. Sa M, andi' pabrik, andi' pom bensin, bi' sèttong kèyaè ètanya'aghi, "Nga' napa, Ka', towan rassana mon soghi nga' sampèyan?" Pas nyambit, "Ampon, Kèyaè, jhâ' ghi-soghi ongghu, Kèyaè. Kaulâ ca'na orèng koca' nyaman, Kèyaè. Padahal kaulâ mangkèn sè mèkkèrè input, output, karyawan, pabrik, produk. Dan kaulâ sampè' mangkèn, Kèyaè, mon ta' ngontal pil tèdung ta' ngèdhâ, Kèyaè." Sa M hasèlla, kèng mon ta' ngontal pil tèdung ta' ngèdhâ. Kaulâ bân sampèyan è Jember, alhamdulillah, jhâ' bâdâ'â pil ngèdhing. Arapa? Tèdung ètto'. Sè Jum'at ngèdhingngaghi khotbah dâ' ngèdhâ, ya Allah. Nyangghu hoso' kapan abhâjânganna ghi' tuli. Ajhâilan bâgi ju'-toju'. Mangkana, dân kaulâ madâ-padâ ajunan. Kaulâ bân ajunan mangkèn nèka para rabu. Bâdâ omorra ka'dimma. Mangkana Sayyidina Ali nèka adhâbu, "Innamad dunya thalathatu ayyam." Èkaènga'è rèng Jember dan sekitarnya. Dunia itu isinya hanya 3 hari saja. Dhunnya nèka èssèna nèng tello arè. "Yaumun ma madha bima fihi laisa bi'aid, wa huwa hakimun mu'addibun." Nèka dhâbuna Sayyidina Ali. Sèttong, arè bâri', arè Kemmis. Mangkèn kan Jum'at, kan? Bâri' arè Kemmis. "Bima fihi laisa bi'aid." Bâri' Kemmis nèka ta' bisa abâli polè. Kaulâ bân sampèyan adâ' orèng sè bisa entar ka bâri'. Bâdâ sè entar ka bâri'? Adâ', palèng pol tar ka bârâ'. Dimma palèng tar ka bâri'? Adâ', bâri' nèka ta' bisa abâli polè. Kèng dhâbuna Sayyidina Ali, bâri' nèka hakimun mu'adzibun. Kemarin itu adalah hakim yang bijaksana. Dia akan menunjukkanmu ke jalan yang baik. Artèna, mon bâri' lèbât è bun bârâ' talobuk, mangkèn jhâ' sampè' talobuk polè. Masa' lèbât du kalè kennengngan sèttong bisa talobuk polè? Kan ta' ajhâr ka bâri' nyamana. Jelas? Jelas? Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan, meskipun kemarin tidak bisa kita intari, ya, ta' korang ngartè, yu. Bahasa yang baik itu adalah bahasa yang dimengerti oleh audiennya. Makè ghulâ ngangghuy bhâsa Aceh, mon sampèyan ta' tao, lè'-bilè' bicong lilingè sancang. Cang sè bâbâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâri' nèka ta' bisa èentarè polè, tapè hakimun mu'adzibun. Sè nomer duwâ', wa yaumul ghad, dan hari esok. Fa alaika bil amal, untuk esok, untuk hari besok, sampèyan hanya bisa berangan-angan, engko' lagghu' ka pasara, engko' lagghu' entara ka sabâ, engko' lagghu' entara ka acara. Bâ' bisa adâpa' ka lagghu'. Sèra sè bisa ajamin mangkèn nèka bisa odi' ghi' dâ' lagghu'? Ta' èpangghi, para rabu. Tidak ada jaminan besok kita masih hidup. Sè bâri' ta' bisa èbâli'i polè. Sè lagghu' belum tentu dâpa' ghulâ bân ajunan. Polana ghi' sehat, cang sapa matè kodhu sakè'. Polana ghi' ngodâ, ca'èpon sèra kodhu towa. Kam min sahihin mata bi ghairi illatin wa kam min alilin asha hinan minad dahr. Bânnya' rèng bârâs matè tadâ' marghâna, bânnya' orèng sakè' ètè'-dântè' ta' lemma. Dinah jhâ' cekkel matè dhibi' ghulâ ghulâ. È compo' nèka sabulân dhi'-bâri' para rabu kaduwâ matè ta' sakè' nèka. Sèttongnga matè kol 2 malem, sèttongnga polè saamponna kèngèng sekitar para' sabulânna, ghi' lagghu, Ka'. Kol 7 nèka la marè dhi-sabâ entara ka jeddhing abâcco, kalowar robbhu langsung matè. Obuh, kajâ' ngejjhit tatangghâ èentarè, "Sakè' apa lakèna, Lè'? Mè' pas ro-moro kèdhing partama jhâ' ta' sakè'." Nyambit, Win, "Lo' sakè', Bu', jhâ' malem ghi' odi'." Sè matè kan ghi' lagghu kol 7 rè, Bu'. Orèngnga maksoddhâ. Wah. Maso' dâ' emma. Enten nongghu nèka. Pas ta' parcajâ, mèn pas rèpot, mèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Kholil Yasin mangkèn sè ceramah. Dâri Madhurâ dâpa' kanto ghi' bhuru ghi' ceramah, ngallè polè, sehat, omorra ghi' ngodâ, jhâ' ghulâ kalahiran taon 88. Omor 17 ghulâ mangkèn. Sehat, dân ghulâ ghi' ngodâ, ta' andi' panyakèt, sowarana ghi' santa', aceramah, tempat sè malem è Jember. Tapè sèra sè bisa nyangka dan siapa yang bisa menebak, molè dhi' kanto dâpa' ka roma ro-moro, ta' lem matè. Dâremma sè cocok, ro-moro matè mendadak dâ' iyâ. Oh, dâpa' dâ' kala yobâ dâ' na' dâ'. Apa kan èngghi, kan? Sehat, ta' andi' panyakèt. Tapè dâpa' ka roma enten ta' lem matè pagghun. Abâ sè nèngghu è bâbâ. Padâ ta' lem matè kèya. Dâr padâ'â lanjhâng omor. Dâr padâ'â sehat. Dâr padâ'â bhâjjhrâ. Dâr padâ'â tekka hajhât. Bân kaulâ bân ajunan mandhâr ta' coma apolong è dhunnya, mandhâr apolonga sampè' ka sowarghâ. Mangkana torè kaulâ bân ajunan. Kaulâ bân sampèyan mangkèn omor, ka'dinto bâdâ sè omor 50, bâdâ sè omor 60. Torè pèkkèr, ollè napa 60 taon nèka sè èkalako? Bârâmpa kalè hatam Qur'an kaulâ bân sampèyan? Bârâmpa èbu rè saarèna adzikir? Torè yap-sèyap. Pong ghi' ta' lambat para rabu. Pong ghi' ta' lambat, torè pabeccè'. Napa sè èdhântè'? Kaulâ bân sampèyan sè èdhântè' nèka coma matè, sè. Coma nèka tok nèka sè èdhântè'. Matè nèka, lho. Omor kaulâ bân sampèyan ta' kèra karè sè bânnya'an, pagghun karè sè diddhi'ân. Sè mangkèn nèka omor 40, haram ta' kèra 40 taon aghi' omorra mon ngangghuy hokom akal mangkèn. Jhâ' mangkèn dhâ'ârân nèka rèng-sabârâng pakè bahan pengawet, pewarna buatan, pemanis buatan. Jhâ' mangkèn omor 35 ghâjâ' panyakèt kolesterol, asam urat, kencing paka', kencing celo', kencing Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka ta' kèra karè sè bânnya'an. Sè omor 50, mustahil sè pas karè 50 taon aghi' omorra, Ka'. Mustahil. Napa sè èdhântè'? Matè. Torè ghulâ bân ajunan yap-sèyap. Sabellum omor nèka ètanya'aghi, torè pabeccè'. Torè tobhâdhi kabbhi, nyo'on sapora ka Allah. Mandhâr ghulâ bân ajunan èsapora kabbhi. Sadhâjâ kakalèrowan molaè lambâ', mandhâr bi' Allah èsapora. Mandhâr karè ghus-bhâghus è din-budina ghulâ bân ajunan. Amin. Amin. Allahumma. Sè nomer tello', para rabu. "Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqtahu." Sè nomer tello' sè ètanya'aghi nèka dhunnya. La, neng dhunnya nèka ghu ta' pas duwâ' partanya'an. Ghi' bhuru kan? Ngodâna èpatadâ' dâ' remma. Omorra èangghuy dâ' emma. Ketika bahas masalah dhunnya, ternyata duwâ' dhunnya nèka. "Min aina iktasabahu wa fima anfaqtahu." Ollè dâri dimma dhunnyana kakè, jâ? Dâ' remma carana ollè? Ollèna kalabân cara halal apa haram? Saamponna èkaollè, "wa fima anfaqtahu", èpadâ' emma marèna? Apa ghâbây judi online? Apa èghâbây mellè sabu-sabu? Apa èghâbây nafako ka kalowarghâna? Apa èsombhângngaghi ka masjid bân madrasah? Arta nèka duwâ' partanya'anna. Apa napa para rabu? Urusan dhunnya nèka palèng bahaya kaulâ bân ajunan. Coba bi' ajunan tèngalè. Kaulâ bân ajunan kasus terjadi kejahatan, kriminal, matè'è orèng, èokom. Sadhâjâ nèka pastè duwâ' marghâna. Tèngghu bi' sampèyan. Kejahatan terjadi di muka bumi itu pasti pangkalnya ada dua. Marghâna pastè duwâ'. Sèttong, urusan tabu'. Napa urusan tabu', ko'? Urusan dhunnya, Ka'. Urusan kakanan, korupsi, sampè' atokar bân satarètanna dhâgghâ ta' nyapa, nèpo orèng, kal-ngakalè, adhâghâng ta' jujur. Ta' karo marghâna urusan tabu', kan, ghi, Ka'? Sèttong. Nomer duwâ', kejahatan nèka terjadi gara-gara è bâbâna tabu'. Ma' ghellâ' onèng napa è bâbâna tabu'? Lèbun nebbhu'. Tèngghu bi' sampèyan. Duwâ' nèka marghâna. Mangkana Kanjeng Nabi bâlâmbâ duwâ' nèka pessen. Kejahatan itu terjadi kalau bukan gara-gara harta, mon bânnè marghâna dhunnya, pastè masalah urusan rèng lakè' bân rèng binè'. Tèngghu bi' sampèyan. Duwâ' nèka bhungkana kejahatan. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Lèbur ka dhunnya nèka bhungka sadhâjâ kama'siyadhân-kama'siyadhân. Sè nomer duwâ', Kanjeng Nabi adhâbu, "Ittaqun nisa." Hè, rèng lakè', tako'a sampèyan sè berurusan kalabân rèng binè'. "Fa innahunna awwalu fitnati Bani Israil." Bani Israil èpaancor bi' Allah. Gara-gara arè, arè, arè. Arè, arè. Rèng lakè' makè la reng-kerreng, makè dâ-ghârâ rè. Èpalemmes mon teppa'na rèng. Coba ghulâ atanya. È kanto nèka bâdâ carètana rèng binè' tako' ka lakèna? Mon rèng lakè' tako' ka binèna? Sè ta' mèlo kennengngan dhâgghâ kèt-nyelkèt ka ro'-maroma, jo. Ajo, dhâgghâ jhâng-manjhâng mon dissa, jo. Mon teppa'na bi' Al-Mukarramah, rè ghemmedhâ sakalè, kan? Apana polè karo kalompo'na ghulâ bân sampèyan? Kapolres, ro, lho. Hurrah! Gerak sadhâjâ. Jangan pernah mencari musuh. Kalau ada musuh, jangan lari. Ayo, lok binèna. Ka', iyâ, Lè', buru ka dâlem. Apa bahaya, adâ'. Mangkana sampè' okoran bhâghus naghârâ nèka napa ca'na rèng binè', rèng lakè' lakar imamma. Makè rèng lakè' imamma jhâ' rèngan tako' ka ma'mumma. È kanto nèka rèng lakè' la bhâghus, sè bhâghus, sè lakè' ahli sodako, sè lakè' lebur ari' berri', sè lakè' lambâ'. Kapana binè', binèna cerrè', haram makè sè lakè' aobâ cerrè'. Jhâ' kapan sè lakè' pana berri' ropa ngoca', "Terros, bâgi kabbhi ka matè morka, terros." La bâgi kabbhi, mon parlo makè pas ngallè bân lomari dhâggi' bhâkalla. Rèng lakè' karo towa berri' ta' tao ngrèna, engko' bânnè kèng ta' tao berri', kèng pèkkèr è dâpor jhâ' ka' lo' cokop, bâdâ bhâbâng adâ' jhukong, bâdâ jhuko' adâ' paleppana. Pèkkèr kèna bânnè ko' ta' tao berri', kèng coma kakè pèkkèr kèna jhâ' ko' mora berri', Ka'. Tèkor apa kakè jhâ' lako ta' alako, kèng mèkkèr roko' ta' kota' gus colo' kakè, kakè roko', roko' Surya, Surya ghân saghâmè' èbhu. Saghâmè' èbhu kabelli jhuko' bânnè karo colo' kemmakè budhu' kakè terros sakalè. Rèng binè' ta' kèna jhâ' kopa' kakè sè koca' rèya. Huh, pas ta' anyabâ sakalè. Bâdâ sè dâjâ, Ka'? Sè lakè' dâ' remma? Koros. Yâ, ghu kèng koca' jhâ' la pa'-kèpa' kabbhi ngarè. Jhâ' kan grup Facebook tembok jhâ' kabbhi. Padâ èko. Ongghuwân. Mon sè binè' budhu, makè sè lakè' noro' budhu. Mon sè binè' cerrè', makè sè lakè' cerrè'. Kèng mon sè binè' solihah, makè sè lakè' budhu. Bhâghus, Ka'. Sè lakè' ta' abhâjângan sobbhu, abinè teppa' ka ustad. Abona ghi' abhâjâng. Jâgâ, Ka', sè abhâjâng. La abhâjâng, Lè', jhâ' jâgâ-jâgân. Mayu sè abhâjâng. Jhâ' jâgâ-jâgân la abhâjâng. Pas ngoca', "La jhâ' abhâjâng, Ka'. Sènga' kèdhi', yâ." Mon èteppanè sènga' kèdhi', jhâ' makè ta' andi' udu atakbir dhebbârâ' rè, Ka'. Ta' èberri'è, ko'. Jhâ' cem-macem kan dâ' iyâ, yu. Hati-hati, layani suamimu dengan baik. Ingat, di luar sekarang banyak saingan. Cem-macem. Ta' iyâ, Ka'? Cocok cangkè' lakè' enjâ'. Èkabâlâ'â bi' ghulâ ka sampèyan. Tang kanca, yu. Tang kanca kè' lakè' rè. Mon è roma la èpadhâ'âr, mon è roma bi' empèyan èparèngè nasè', mon è roma la èpakennyang, è lowar makè èangka'è bi' orèng ta' kèra ngakan. Bhender, Ka'? Kèng mon è roma èpakorang, kalowar jhâ' orèng sarèyan, yu. Mangkana sènga' ghulâ messenna, lakèna sampèyan mon tempona bâdâ è roma, sènga' jhâ' pas sampè' mènta, angka'aghi. Nasè'. Orèng kan jhâ' nasè'. Teppa' ka rèng dinna' arè. Lesso. Bâri' marè. Ta' ambu sakalè. Ca' ghellâ' kakè sè èkoca' rèya. Pala ngantok, pala lesso kabâlâ, "Ka', sapora, Ka', ghi, ghulâ kèng lesso, Ka'. Ghulâ ngantok, ghulâ tèdungnga, ghi. Apa ca'na sampèyan thok-nyèthok dhibi'?" Nasè'. Mbak kan siapa kok bâlâ? Cangkè' lakè' cocok cara marè èko. Nè' binèng nyambit, "Peppa'an ta' kaè èko. Adâ' èrocet kèdhi' èko." Ta' wet-ruwet, pala ta' èbâlânjhâi ambu sè atana', Bu. Ta' ènggi, kan? Ih, ta' osa wet-ruwet, ta' la nyaman. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah. Ayo mulai. Kurang. Kamu kurang. Aku udah. Ènggi ceramah nèka maksud ampon sajjhâm nèka, lho. Iyâ, mayu pamarè, Bu. Huh. Teppa' karè ngapa dinna' rè? Bâdâ rèng ceramah pal-pal di bâbâ rè. Enjâ'. Bâdâ bârâmpa sè ètanya'aghi budiyân? Bârâmpa? Iyâ, kabbhina bâdâ bârâmpa? Empa'. Nomer sèttong. Dâ' iyâ, sello' lè katèla, bâdâ. Nomer sèttong ngodâ nèka èpaka'kammaghi. Nomer duwâ', omor sakabbhina nèka èghuna'aghi untuk napa ènggi? Sè nomer tello', sè èparèngè dhunnya nè, dhunnya nèka ollè dhi ka'emma bân saamponna èkollè èbâlânjhâ'aghi ka'emma nèka ètanya'aghi duwâ'. Sè nomer tello', "Wa an ilmihi fima amila bihi." Bân dâri èlmo sè èparèngaghi, èlmona èghuna'aghi kalabân sasowai ajhârân syariat napa bhunten. Ketika tao haram, haram èjhâuwaghi napa bhunten. Ketika tao wajib, wajibbhâ èpaksa èkalako napa bhunten. Parabila ka'dinto, ghulâ bân ajunan hadir malem mangkèn di Musholla Al-Mubarak, na' poto-na' poto ghulâ bân ajunan sè bâdâ è Musholla Al-Mubarak torè du'aaghi èlmona mandhâr manfaat. Èlmona mandhâr barokah. Ghuru-ghuru sè molang è ka'dinto mandhâr dhâddhi ghuru-ghuru sè lanjhâng omor barokah. Bisa abhâkta pottra-pottra kaulâ bân ajunan ka lan-jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, mangkana, bânnè kapan èlmo nèka langsung salamet. Bhunten, ca'èpon ulama, "Al-alimuna kulluhum halka illal mukhlisun, illal amilun. Wal amiluna kulluhum halka illal mukhlisun. Wal mukhlisuna fi khatarin azim," ca'èpon ulama. Bânnè kapan andi' èlmo langsung salamet, para rabu. Mon kapan andi' èlmo nèka salamet, tadâ' carètana iblis maso' naraka. Iblis nèka palèng pènter luar biasa. Dulu ada makhluk yang bernama Azazil. Sèra Azazil? Azazil nèka korbhina iblis, para rabu. Azazil itu kurbinya iblis. Sampè' malaèkat nèka aghuru ka Azazil. Sebelum malaikat dipimpin malaikat Jibril, pimpinan malaikat itu namanya Azazil. Sèra Azazil nèka? Kurbinya. Jhâ' adhep ka engko' sè ngoca' iblis. Korbhina iblis Azazil nèka. Andi' èlmo, palèng pènter, palèng alèm. Mangkèn orèng ulama, tafsir As-Sawi bercerita Nabi Adam nèka. Bisa bhendher, bisa sala. Karena ceritanya ada yang Israiliyat. Kèng mon Iblis sè acarèta masalah Nabi Adam, pastè teppa'. Anapa? Iblis itu tidak hanya mendengar, dia menyaksikan sejarah. Makana sejarah kabbhi nèka Iblis tao kabbhi. Mon abahas masalah alèm, adâ' co-alèman bân Iblis. Tapè èlmona ta' dhâddhi lan-jhâlân salamet, para rabu. Bahkan bânnè coma Iblis dhibi', sampè' Nabi Adam bân Ibu Hawa èpakalowar dâri sowarghâ gara-gara sèra? Iblis. Sèra Iblis nèka? Oh, makhluk sè terkenal alim luar biasa. Nabi Adam èmaso' Ibu Hawa. Yang dulunya Nabi Adam dilarang memakan buah-buahan, Iblis entar ka Ibu Hawa. "Ibu Hawa, lo' pa-apa, kakan, jo. Ajo khuldi, jo. Khuldi jiyâ langgeng, khuldi jiyâ kekal. Kakè mon ngakan ta' kèra matè." Akhèrra Ibu Hawa pas ngajhâk ka Nabi Adam, "Ka, aku mau." Pengen. Nabi Adam para rabu èajhâk sanèka nèka, ta' bettah kèya. Dhâddhi ca'na ghi' buru mè' rèng kanto ta' tako' akabinèna, mè' rèng kanto ta' èpakala akabinè. Nabi Adam bi' Ibu Hawa nèka èpakala. Mothèk kèya Nabi Adam adhâ'âr sakonè'. Entè' ghâllu. Adhâ'âr sakonè'. Ibu Hawa pas ngala' duwâ' jor-ajor. Dhâ'âr, samponna dhâ'âr Allah, duka Allah makon malaèkat. "Malaèkat, buwâng buwâ sè bâdâ è tabung Adam bân bâdâ è tabung Hawa." Malaèkat toron ka sowarghâ para rabu. Akhèrra sè ampon èdhâ'âr bi' Nabi Adam, èkala' èsenta' bi' malaèkat. Pas cekka' lo' nèng kalowarghâna lè'èrra rèya. Mangkana lè'èrra rèng lakè' kan pas bâdâ nèkana nè. Enga' nèka Nabi Adam sè adhâ'âr rajâna. Kènè' enga' nèka ta' bisa kalowar, cekka' pan èdhâbu' ditabu' èpakalowar, ta' bisa. Ibu Hawa dhâ'âr duwâ'. Jor-ajor sè adhâ'âr. Lah sè duwâ' nèka bi' malaèkat pas èsenta' èkala' para rabu. Sampon èkala'. Mangkana, torè. Èlmo sè ampon èkaandi' nèka mandhâr dhâddhi èlmo sè manfaat. Èlmo sè barokah. Sehingga dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Dhâddhi na' poto sè salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Demikian yang bisa kami sampaikan. Kami bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita. È Bhângkalan nèka bâdâ sèttong tempat adâ' masjiddhâ, Ka'. Adâ' masjiddhâ, ghulâ ngatèla orèng ajum'at rè'-narè' jhâu sampè' lebbi sakilo sè ajum'at. Akhèrra dân ghulâ bangun masjid kèngèng sabulân mangkèn ampon. Mangkana ghulâ man ka'dimman pangajiân, nèka mon biyasana ta' patè cè' sunto' dân ghulâ majhâlân kardus. Ghellâ' bâdâ majhâlân kardus, bhunten. Mon tadâ' ghulâ majhâlân untuk masjid nèka ghi. Pola bâdâ kasokan nyombhâng untuk pembangunan masjid nèka ghi. Ghulâ sambi maca asholawat, sampèyan asholawat kèya, pakajâ, pakhoso', kèng makè khoso' jhâ' meddhem. Tako' kardus sè lèbât ta' èkatèla. Ah, matengteng dâ' dhâggi'. Ngèrèng, ghulâ nyo'on tolong pola bâdâ kardus otabâ plastik, pajhâlânnaghi, torè kala' attassa, èkettenna errep duwâ èbu'na panganyol. Iyâ la paghundhâ iyâ, yu, marèn, yu. Ta' pa-apa, sè penting ikhlas. Makè ta' dhiddhi' bânnya' lo' pa-apa. Torè, kardus mènta tolong, plastik ta' napa binè'an mènta tolong. Sallallahu ala. Mènta tolong, plastik ta' napa? Ta' osa kardus. Wasallam. Pola bâdâ sè andi' plastik, jâgâ pajhâlânnaghi mènta tolong. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala. Budi kasa, mènta tolong, pola bâdâ sè neggu' plastik, pajhâlânnaghi, Bu. Sallallahu ala Sallallahu. Ya habibi. Ya arusal khafi. Ya habibi. يا عروس الخافقين، يا مؤيد، يا إمام القبلتين، صلى الله. صلى الله على محمد. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. أنت نور فوق نوري، أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير روحي، أنت مصباح الصدور. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Ta' langkong matoro'a sè neggu' kardus, tako' bâdâ sè molè ta' sa'-kassa'. Alhamdulillah, bhunten masyarakat Dusun Lohong, ghi. Grujugan Lohong, alhamdulillah, bâ'-lambâ' kabbhi, amin. Pen kardus sè pajhâlân tanangnga èpasang kabbhi, dâi. Tao apa nyabâ' apa ngala' sè è dâlem. Dhân Allah sè aparènga bâlessan. Dhân Allah aghântèna kalabân ghântè sè lebbi samporna. Kaniyat ghâbây sadhâkana rèng seppona ajunan sè ampon sèdhâ, èngghi. Sehingga nèka dhâggi' kapan èkabelli kabâ', èkabelli semmèn, èkabelli cor, dhâddhi masjid ghânjhârânna aghili, ta' ghâ'-pegghâ' ka rèng seppona ajunan. Tapè sè aghili mon sè masang 5.000. Mon sè masang 500, roh, nyapcap. Napa? Mon 2.000, nga' rèsè' rowa. Mon 10.000, bâ'â. Mon sampè' 50, banjir, yu. Mon sampè' 100, èkalanyo' makè kobhurrâ dâ' sakalè. Terros sakalangkong sadhâjâ dhâri Allah sè malèsa. Sanaos sambi aghâjâ' sè èbâdâ pa' dhâddhiyâ ngen-angen nèka. Sè ngodâ mandhâr ngodâna ta' èghibâ ma'siyat. Amin. Sè ampon seppo mandhâr nabângnga, kaulâ bân ajunan ternyata karè seppo adâ' lè-ollèna mandhâr ètabângnga ghân mangkèn. Sè ta' istighfar, torè istighfar. Sè ta' ngajhi bân marè abhâjâng, torè ngajhi. Sè ta' sodâko, torè sambi asodâko. Bân ghulâ bân ajunan sè andi' dhunnya, mandhâr dhunnyana èpabhersèya. Ngastètè, yâ. Mon bâdâ dhunnya-dhunnya sè ta' halal, ngala' dhi' orèng bâlâmbâ, torè pènta halal pon ghi' samangkèn. Toman ngèco' dhi' orèng, torè ghântè'è, pon ghi' ta' matè para rabu. Bân sè terakhir, èlmo-èlmo sè èkaandi' mandhâr amanfaadhâ. Sè onèng haram mandhâr ta' èkalakowa haramma. Sè onèng wajib mandhâr jhâ'-ngajhâ'â untuk alako kawâjibhân, sehingga ghulâ bân ajunan ketika è mahsyar sè empa' nèka ta' dhâddhi bebbhân dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma amin. Ampon sajjhâm saparapat dhân kaulâ ceramah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Akhiran, ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.